Good morning, students. So, beta, in plus one class, we are doing the differentiation. बेटा मैं पहले भी रिपीट कर चुकिया ये बिल्कुल नई चीज है प्लस वन क्लास ਦੇ ਵਿੱਚ बहुत सारी चीज़ां ਤੁਸੀਂ ਨਈਆਂ ਪੜ੍ਹਨੀਆਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਜ਼ਰੂਰ ਆਏਗੀ स्लोली ਅਸੀਂ ਚੱਲਾਂਗੇ और ਤੁਹਾਨੂੰ इतनी ईजी ਲੱਗਣਗੀਆਂ पर ਤੁਸੀਂ बोलोगे मैं पिछले 3 ਲੈਕਚਰ मिस करके चौथे ਲੈਕਚਰ ਨੂੰ ਸੁਣਾਂਗਾ सुनूंगी या तो मैनू सारा पता लग जाएगा मैं नहीं होएगा ठीक है फिर भी मेरी कोशिश है कि मैं कुछ एक गल्लां रिपीट जरूर कर रहा वीडियो दे विच सो वी हैव स्टडीड द बेसिक फार्मूला फॉर डिफरेंशिएशन d by dx of x की n अब बेटा ये क्यों डिफरेंशिएशन हो रहा है फार्मूला क्यों लग रहा है क्योंकि यहां x है और ये x के कंपैरिजन ही पूछा जा रहा है कि ये क्या डिफरेंशिएट होगा ओके तो कैसे हुआ n x n माइनस वन और ये जो x यहां होता है ये वाला ये एक बार फिर से डिफरेंशिएट होगा dy by dx of x I already taught to you if in place of x there will be any other things like u then there will be a same formula which here n x n minus 1 d by dx of u like if I will say to you that do dy by dx of by square okay now this by is a function of x it is bearing with the x then use the formula n x in place of x here is a by n minus 1 into d by dx of this by again so this is the answer 2 minus 1 is 1 and 2 by dy over dx this is the answer right simple thing is so each and everything which we have studied in the formulas will be much clearer to us when we will do the numericals. So for the practice, I am taking some numericals. As I send you the notes, we have to differentiate these two things with respect to x. So it is given that differentiate with respect to x. This also and this also. Differentiate with respect. First of all, we are writing that y is equal to 1 over x power 3. So he is saying that differentiate with respect to x. So differentiate with respect to x. This way we will write. Differentiate with respect to x. d by dx. Of what? Here is of y and here is of 1 over x की power 3. Now see, this can be written d by dx. X की power 3 can be written upside this way. So this is just like a simple formula x की n. But the change is only here in place of n here is minus 3 only. So see, now I am using the formula basic dy by dx of x की n is equal to m x n minus 1 and dy by dx of x so it will be as it is so answer is this now the question is like this in the form of denominator and denominator so I will change it in the same form this is the correct way to write the answer so this is the answer in the same way the second question we will attempt differentiate with respect to y x so the y is equal to under root x first of all we will write this then differentiation with respect to x we are writing dy dx of under root x so again I will change it in the form of powers this becomes again x की n right so n
x and minus 1 by 2, and you know LCM we will take, and this is, no, this is in the form of under root, then we can write this in this way, under root x. Clear beta? Like we have some trigonometric questions. I told you trigonometric formulas, but what the formula? Let us take a look. dy by dx of sin x is equal to cos x. dy by dx of cos x is minus sin x. Like this there were formulas. So now we have question number 1 in trigonometric. They are asking to differentiate with respect to x, to sin 2x number 1, tan 4x number 2, cos 3x and sin की power 3x, and a fifth one is x square over 10x. Okay, these 5 questions we will try. Now let us see one thing. This is given sin 2x. So first of all we are writing y is equal to sin 2x, then dy dx of y and dy dx of sin 2x. This 2x is in place of angle. So this way, this is an angle. Right? Like I have written a formula, dy by dx of sin x is cos x. In place of x, there can be theta. Then this will be a cos theta. In place of this theta can be a also. Anything can be here. Right? कुछ भी हो सकता है. जो भी इथे होएगा, वही इथे लिखा जाएगा. Right? Like, if here is a, then it will be differentiated with respect to a. राइट मैं एक बार रिपीट करूंगा बेटा. लाइक dy dx of, just imagine here is written sin x, right? Sin x. Then it will be written cos x. It will be written cos x. And of this angle, there will be a once again differentiation. Because it will cut, so we are not writing. Like in the formula dy by dx of x n, because of this x, there is differentiation is going on. So this x again will get differentiated in multiple. Because of this x, this angle, there is a differentiation occurring. So this x will be differentiated again. Okay, clear? जैसे मैं अभी एक और एग्जांपल लेता हूं बेटा. Here is a theta and here is a theta. Then this will be cos theta and dy by d theta of theta. Dy by of d theta of theta. This will cut, so no need to write. So whatever angle is here, that will get a differentiate again. Okay. So here, just understand in your mind, this is an angle, right? So sine and angle, just imagine this is theta in your mind. So here is x, here is x. So sine and angle, its differentiation will be cos theta. Theta matlab this angle. Now d by dx of, in multiple, d by dx of this angle again. This is the whole complete, right? Here we have also done d by of d theta of this angle, but that cut, that's why we haven't written. But here when we will write, this will come to here and cos 2x, and you know better that it is into 2 and d by dx of x. So this 2 is not the multiple of this angle. This 2 is not the multiple of this angle. This will come in front actually, 2 cos 2x. Okay. बेटा आप इस एंगल से मल्टीप्लाई नहीं कर रहे हो, ये एंगल जो है ये तो अंदर है, इस तरह है ना, इसके साथ मल्टीप्लाई नहीं है, ये तो पूरी टर्म से मल्टीप्लाई है. तो आंसर आपका आ गया 2 cos 2x. ओके. एक अगला क्वेश्चन लेते हैं. जैसे ये tan
तो हमने इसको लिखा y इज इक्वल टू tan 4x. सो d बाई dx ऑफ of tan की 4x. Now remember the formula. This is just imagine in your mind that it is an angle, right? You can imagine theta, you can imagine this x also, no problem. tan x का जो डिफरेंशिएशन है वो होता है secant square x. So secant square and x in place of x, this angle is here, into dy dx of angle again. समझा ना बेटा? जो भी एंगल था यहां उसका एक बार फिर से डिफरेंशिएशन होता है और यहां पर भी हुआ. ओके, सो 4 विल कम हियर एंड दिस मींस 4 विल कम आउट एंड द आंसर इज दिस इज 4 secant square angle 4x. Clear? Now see the next question, the third question. This is cos 3x. So y is equal to cos 3x, right? So d by dx of y and d by dx of cos 3x we have written. Again this is an angle. Cos angle differentiation is minus sin x. Minus sin x in place of angle. Whatever I told you already, जो भी एंगल यहाँ है वो यहाँ लिखना है. अब यहाँ क्या है? 3x है. और इस एंगल का एक बार फिर से आपको डिफरेंशिएट करना है मल्टीपल करके. ये 3 आ गया बाहर, आंसर आ गया -3 sin 3x. लग रहा है बेटा? बता. नो द fourth question I am taking. This is fourth. Fourth is sin की पावर 3x. Okay, sin की पावर 3x. देखो इस चीज के बारे में थोड़ा सा मैथमेटिक्स वालों बहुत बार करेंगे, बायोलॉजी वाले ध्यान से सुने. ठीक है? मान लो आपको कोई लिखता है sin 30 डिग्री, तो आप इसका आंसर लिखोगे 1/2 जैसे होता है. किसी ने कहा sin 30 डिग्री का स्क्वायर करो, तो क्या हुआ? इसकी वैल्यू लिखी एंड उसका स्क्वायर किया एंड 1/4 आ गया. कोई कहता है sin स्क्वायर 30 डिग्री की वैल्यू निकालो, तो बात वही है, sin 30 की वैल्यू लेनी है और उसका स्क्वायर कर देना. ये चीज और ये चीज दोनों सेम है, बोथ आर सेम. मतलब 1/2 दिस वे. ये आंसर जो है इस तरह आएगा. अगर कोई लिखता है sin 30 डिग्री स्क्वायर, इस तरह से देखो ब्रैकेट नहीं लगा रहे हैं यहां पे सिर्फ 30 का स्क्वायर लिख रहे हैं. तो क्या है? अब ये जो स्क्वायर है ये साइन का नहीं है, ये इस एंगल का है. मतलब ये क्या बना? sin 900. तो हमें 900 की वैल्यू निकालनी जो भी आएगी. मतलब बेसिकली मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि साइन अगर आपको स्क्वायर x लिखा है तो साइन x का होल स्क्वायर एक ही चीज है. ये दोनों सेम चीज है. साइन x की वैल्यू देखो और स्क्वायर कर दो. लेकिन साइन x स्क्वायर ये अलग है. देखो फर्क क्या है? इसमें एंगल x है, इसमें एंगल x है, इसमें एंगल x स्क्वायर है. इसमें एंगल क्या है? x स्क्वायर है, अलग है. तो आपको अलग एंगल देखना पड़ेगा, राइट? ये मैं आपको क्यों बता रहा हूं बेटा? क्योंकि अब यहां पे आप समझ जाओगे कि sin 3x का मतलब हुआ एंगल x है, sin x की वैल्यू देखनी है और उसका क्यूब कर देना है. ठीक है? इतनी बात आई. इसको आप इस तरह से भी लिख सकते हो, sin x की पावर 3. तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये एंगल का भी क्यूब है, नो, ये साइन का ही क्यूब है. क्लियर? समझा ना बेटा इतना सा? अब आपने इसको लिख लिया y इज इक्वल टू साइन एक्स. y इज इक्वल टू साइन एक्स. अब आप उसको इस तरह से भी लिख सकते हो. तो आपने इसको डिफरेंशिएट किया, dy dx ऑफ y dy dx ऑफ साइन x का होल क्यूब. राइट? अब ये बहुत आसान है आपके लिए. अब ये जो चीज अंदर है ट्रिग्नोमेट्रिक, इसको अपने दिमाग में समझो कि ये x है. समझ लो कि x है.
तो x की n बड़ा फार्मूला आप लगा सकते हो। देखो कैसे, x की n इंटू x इंटू n minus 1 into dy by dx of x again. So x we have imagined in mind, sine. So this will be the answer, 3 sine, this will be square, and sine x, this is cos x. So answer will be 3 sine square x cos x. Clear beta? Now the fifth question, x square over 10x, right? So it can be converted into x square cot x. 1 over 10x is cot x. Okay, clear? So this will become very easy now, dy by dx of dy by dx of x square cot x, x square cot x. Now see, we have now, here is x also, here is x also. There are two terms now. We have a formula dy by dx of u into v. But we are doing u, we are keeping as it is, then v differentiation, v as it is, then u differentiation. So x square as it is, and dy by dx of cot x plus cot x as it is, and dy by dx of x square. Okay, so cot x differentiation is cosecant minus cosecant square x. Formula it is co, I told you already, जिनमें co लगा उनका माइनस आता है, plus cot x, and here is the formula nx, n minus 1. Clear beta? Minus x square cosecant square x plus 2 into x cot x. So this is the answer. Simple. Okay बेटा, समझ आ रहा है बेटा कैसे कर रहे हैं इनको? अगर दो टर्म्स आ जाती हैं तो अलग अलग करना पड़ेगा। हाँ, अगर यहां 4 होता तो नहीं करना पड़ता अलग से, इसको 4 को सीधा बाहर ले सकते थे, बट यहां दो जगह x था तो इसको इस तरह से सॉल्व करना पड़ा। ओके, नाउ सम मोर एग्जांपल्स आई एम टेकिंग। अगेन वी हैव टू डिफरेंशिएट x की पावर 3/2 under root x, and this is and 1 over x2, right? So again in the solution what we are doing, let y is equal to x this, and we are differentiating it with respect to x, dy by dx of this. Simple formula, you know, n x n minus 1 into dy by dx of x. No need to write. So 3/2 x, you know, LCM you will take, then this becomes, and this is your answer. Is it clear beta? This will be your answer, and it's a simple one. So next one is y under root x minus 1 by under root x. Then differentiation with respect to x we are doing, and dy by dx of this under root x minus this is. Remember, first of all this differentiation, then of this. Let us write dy by dx of under root x and dy by dx of this. माइनस और प्लस दोनों हो तो ऐसा ही होता है। अब इस अंडर रूट एक्स को आप इस तरह से लिख सकते हो और इसको x की पावर 1/2, राइट? बस x की n का फॉर्मूला यहां भी लगा दो, यहां पर भी लगा दो, और आपका आंसर है। आपको ऑलरेडी मैंने भेजा है ना? अब देखो यहां इसको कैसे सॉल्व करोगे। dy by dx of y, dy by dx of x plus 2 की पावर -1। देखो यहां इसको सॉल्व कर लेते चलो एक बार फटाफट से, इस तरह से n x n minus 1 minus n x n minus 1. So what it becomes? -1/2. What it becomes? minus into minus. Let us do it again later on. This is -2 minus 3/2 this way. Now this can be written in this way.
under root x here down side because of this minus to minus plus, and due to this 1 by 2 will be down and x की power 3 by 2. Is it clear? This can be written this way, x की 3 under the root. Okay beta, x की 3 under the root. Now see, this can be written in this way also, 1 by 2 under root x plus 1 by 2 under root x and under root x and x under root x into x square, like that, into x square. So the x can come out this way, I can write. So 1 by 2 under root x I can take out, and 1 is here plus 1 by 2 under root x I have taken out, then LCM I will take and the answer will be this. Clear beta? 1 over 2 under root x plus 1 divided by x. Clear? So here, just imagine this is the x, this is the x in your mind. This is n now, then x, then n minus 1. See, n, x, n minus 1 into dy by dx of x plus 2. Clear? So minus x plus 2 की power minus 2. And here what we will do, first of all we will do of this will become 1, and this 0 means 1 plus 0 is 1, and this will be the answer, this 1, and this is the answer. Simple, x plus 2 की power minus 2. Okay beta, thank you.